Hey. Umalumekazi wakhethe enye into apha kuwe lume. Hayi lume, hayi hayi. Utsho ukuthini? Kutshisa lume ilanga, ligqatsa lume ilanga. Liphaa lume ilanga. Unxibe iminqwazi wena lume esitshisayo neegambutsi. Awuyazi iigambutsi ziyanuka xa kutshisa lume. Sipho, kunini ndinyamezela ivumba apha lume? Sipho. Yho, Sipho. Lume. Eh? Lume. Senje ubutyeka ndawo. Hayi lume, hayi noko lume, ha-a. Utyeka ndawo. Hayi lume, kuyatshisa loku lume. Eh? Ndiyakucingela lume. Sipho, lo mnqwazi ukhusela iingcinga zam zingathathwa nguwe yonke lo vobe aba bafazi bathanda uthatha iindaba zabantu. Ingqondo funeka ihlale ishushu, Sipho, ukwazi Okwenzeni ukucinga. ngazo? Private slim. Okwenzeni ingazusebenza lume. Ayisebenzi ingqondo xa sekutshisa. Ewe, le yakho mntana ayisebenzi xa kusekutshisa, but me do work, eva. Eh, hayi lume. Kodwa kunani lume uhlala unje lume. Don't kokorosh me, Sipho. Me, I'm very much vandalism. Yeva ke lume, yaziva. Naku kuthetha izilungu ezingekhoyo. Asikho esi silungu uthethayo lume. I'm tolerating, ava. Oh. Ewe nelume. Jonga, Sipho. Yabona ezi gambutsi? Lume. Zikhusele iinyawo zam zihlale zintomfontomfo. Yabo, uyeva mtshana? Lume. Umnqwazi wam ukhusela ingqondo yam iyeke ukufuthemelana ziingqele nangamaqhwa nanguvobe womoya othethwa ngabantu, ihlala ishushu isendaweni efudumeleyo. Ngoku wena mntu unengqondo ebandayo, uneenyawo ezomileyo ezinamasente, ngoku uzenza poreshite bro kum. Me, I'm very vandalism, bro. Eh, hayi lume. Mandikuyeke lume. Ungena phi? Mandikuyeke. Ungena phi? Hamba uzithaxaza ungathi yimpukane engena etini. Impukane ziva ngale nto zifaka etini itshisa. Hey, kodwa umnqwazi lume lo. Futsek, Sipho. Yanthuka lume. Futsek. Yanthuka lume. Andiyonja lume. Phendula abantu abadala. Andiyonja lume. Abakhoyo ngoku abadlala umama WhatsApp. Ucinga uya Facebook apha. Damn it. Yintoni? Tata, Eh? wambi umntu wazala i-itramel le indim. Ixoxo ne-itramel hayi azidibani. Ewe lume. Ewe ntaba, ewe. Azidibani. Hey man. Manixoxe. Nguwe lo tata. Kwenzeka ntoni wena kodini? Kwenzeka ntoni? Sipho? Lume. Intwana le. Hayi, sulifaka lume. Engeza le ntwana le. Sulifaka lume. Thetha naye. Jonga ke ndibene le nto apha esithubeni. Nantsi. Apha kwaNtu Festival. Nantsi. Tyhini. Embona. Tyhini, ngambani ukhona? Yabo, ujonge lume. Altramele lume. Bo- Unini nini le nto? Jonga lume, jonga lume. Nge-8. 8. Ka-October. Ka-October lume, ka-October. Oh, kungena ngamalini ke ngoku bayabhatalisa abantu? Hayi lume, hayi lume, suphosisa lume, akho ubhatala kandawo. Naba abanye. Oh, indoda yabantu eyatshatwa ngemistake ixhonyiwe iyelo xoxo nalipha. Oh, mandinishiye. Oh. Unyanisile kodwa lume. Hayi lume, sujonga. Uyamngqinela, Sujonga, uyamngqinela, uyamngqinela le ntwana. Lume ndiyamngqinela. Ungqayimbana uthi mna ndilixoxo. Ndingayizala njani i-Alkamen? Hey lume, Hayi, hayi. ikhona. Eh? Ikhona ingxaki. Yantoni? Uqinisekile ungqayimbane ngowakho? He? Uqinisekile uba ngumntanakho ungqayimbane lume? Cinga lume. Cinga lume kakuhle. Cingisise. Uyihlalele phantsi le nto lume. Ukhe uyibuze napha kumalumekazi. Uxoxo thaqa. Alkamen. Imandi. Imandi nento. Hlala apho lume. Ayitha kanjani le? Mhlawumbe ungqembana ngowam okanye ngowam mhlawumbe. Hayi, kodwa intloko iyafana. Hayi, itoto siyakhe nandiyibonile iyafana.